lali suwa Krista hi atok ani ziak tu sang te Ronald Galatia bungkhat chang ri ta tanga chang som keini po ni ila van ata lo chuk van tir ko po ni sela kan hril to cheu ni lo chan chin tha an ron hril cheu chuan an chedongin omro se kan hril to chewa tuna po ka hril non le a cheu in pom to ni lo chan chin thadang ron hril tu apiang cheu chu an chedongin omro se tuna hian mi hring nge ti lom katum pathian mi hring lom zong soitum angin kalo lang thin em ni mi hring ti lom tum ni ila Krista boy kanilovang thil dang hi ngatinge kan ngai tu thin ni le miswal chan dam na nun kan nei na hi lal isu Krista thi na le thole na chau ani sia ngai dan le eng tir ko chan chin tha arim nam kong dik ni om takalang thi na kong ni si hi atamani hi lal isuan keima hi kong le thu tak le nun nak kani atia hian du tok na chang kan hriat lo chuan du am na chu milem biak na tia hian kan lut reng thei ani mi hring ril ru kan ngai chan jok awang hian an lom zong le du zong jok ngai tu in mi ril rem tur ang ngai tu hian thu tak thu te hi kan lapeng fo ani hi mi in an lom a an phur viau chuan tharau thiang lim na thwa kan ngai ngot bok thin pathian alo mangem ti hi kan ngai ven ber jok tur ani thu tak thu kan soi ani chuan ngoi thupin re duk ma se pathian thu hi thil ti nei lovin akal ral don chuang lo thiam min chan tir tu ani lo po in thiam lo min chan tir tu ani don ani asoi tu le hretu po in lal isu Krista hi lala le chandam tu a pom ngai satlia mai lovin athi na le thole na trom puin nun thara kan nuna ra tha chua zel tur kan ni in eng chumi mit muin eng ro se min ti laya ring tu ring lo le ring turam hoi hlau mia lo kan la om ani chuan apoi khopang lem chan hian sot na anei lo chu soi lo pathian huat zong tak ani jok kan lung oi na anga rong bol emo mi min fak na le sum du na awang te choi moi na uma pathian rong bol kan ni chuan kan chan hi a che khop ang sual horo ring tu in ti te hi kan vatam to tak em huwa anga lang mi mu lova poisak na nei le chuang mi lo te hi kan khovel hi a azowin thu tak nun pui tu hi kan wang chhotan to ani hi sima pathian du zong taka kan chan dam na Krista isua a kanin tuklu tak tak hi angai muang man po kan to lo ka pathian lo kan ti ma se pathian aya kan nun lu zok tu kan ngai poi mo le hun kan man tam pui kan ril ru lu zok tu hi avatam to em in nga na dang nei lo in ti si hian in nga na atan thil dang mang hi kan vatam loi si em kan ril rem zong nilova pathian du dana Krista isu an nung mai tur kan ni engkim kan ti apiang Krista a ani zel lo chuan engkim hi engma lo vek an ni mi hring lom zong le du dan lam ni lovin lalpa isu Krista chau hi kanin nga na lo ni ro se fel le thiang hlim thiam changa om hi kan du ber ani si chuan Krista isua a om hi atokani rom bung riat chang khat le chang nia ti hian kan mu a chuti chuan tuna zong Krista isua a om te tan chuan thiam lo chan tir na reng a om to lo Krista isua a nun na tharau dan chuan sual le thi na dana ta chu min ti chuak to si a ti ziak ani ngai dan le phu chop hi kalsan ngam ang u kan ril rem zong ngota in oi tlei tum lovin
pathian lung oi na Krista a hian rin na ingat bur to zo kang u pa le fa pa le tharau thiang hlim pum khat an ni angin chandam tulal Isu Krista hi kan engkima engkim lo ni ro se ani chu kan tan fin na fel na thiang hlim na le tlan na ani chuan tur dang hi an om lo chu wang chuan chuan tur du chuan athua kan mu angin achuang piangin lalpa chu chuang ro se minti ani kha tirko te bungli chang som pakhat le som pani ani hi alom nang ni in satuten in du lo lung kha akil lung poimo ber alo ni tasia tu dang hne na ma chandam na a om lo van nuaya mi hring ming sak zinga min chandam thei ming dang reng reng a om lo atia lalpan mal som chawro se